Gupa te hi kimuto ding le greetings ti hi nam jousen anei. Eiho gupa te kimuto ding le tua hi sapten kimuto le, jingkah le kimuto le good morning ati uva, nilhah le kimuto le good evening ati u chu ikile uva, jingkah pha nilhah pha ati. Ipu ipa ten ana chepi chu akimuto uva ahile, nadam dam hinam ati hi. Kadam dam e ati. Hijeh chun tuna thahbeh a mi ahi ila ahile, anei ho kiphalou. Ajeh a hi iman teng le kilen thei ahi. Hijeh chun mi, eia joh a min iga thei na. Eia kona mi chu influence bol thei na ding pa chu ngai hin, hijeh chun tu jingkah a mi a ipat hin tua hi ho a. Eiman, nadam dam u nam, kahin ti le nangho boncha kadam dam e. Nadam dam u nam? Nadam dam e. Nadam dam u nam? Nadam dam e. Amen. Akipah jengin, houin jong anom in, thengdoh thengseh jengin, chomkhat te chunga jong kipah thu sei. Agel a ahile, kei a dinga masapen chilai bou. Hung jong kahung khah lou, Patlang ti chu kajahcha jeng ahi vang hung jong kahung khah lou. Tuna hi kipah thu hi, kahin kilhonpi, BYF lamkai ho jong. Isei thei hih jongleng, Pastor hina hungin lang thu sei ding tile. Kakipah lheh jengin, tohkhompi, BYF lamkai ho, tabang phat loupi ipi le mo chu mo kakipah e. Tile, tuni kah thupi sei ding pa nao he, mun hung lou jeh lou. Kakipana khat, ti din mo kachan ta nei. Tile, ho mo, pa thanom tah nei na le mo ba, pa thanom tah nei thou ding ti, pa sa sa na ba. Kipah lheh jengin. I o hi ngei lou ahi. Ho he ti ken pu o hi. Hung pu na pa na chu salam ko i hu a pao chu ka ngai le. A o chu Pathen thusei na ka dei dan chu la jong kisa le ngei in te ka ti. Pathen in bang ka na tao ji thu hi Pathen in a. Pakai. O jong la sa ti thusei ding o ngei thei na. Mihem lungthim toh kha thei na. O jong hi, nei pe, tin hung kana tao jin, dei dia police a kum lai kana tao. Pathen in pha, sa ham sa lou ham, o leng ngei nam ko jong, ngei ham nam khe ko, te ma, adih ta cha, o jong hi, he khat pasal o do ma, chi le, ngei ka sa, mai pu, o ngei ka sa. Ama o kimang hen lang thu kisei le nu de. Kipah lheh Pathen in eipeh kham kham a sei u hi. Tuni a hi worship iti ding le. Eiho hi. Pathen thusei na le le a hi. Tua i hung kaikhom, kum hung kina pat a hung kaikhom uva. Pathen hin lou pau le. Thu in sei tua message pa hi. Athupi pen a i dia lou pen. Hilou. Worship iti ding le. Houin pang hung kina pat a hung lut uva. Ading thei ding ding. Alam thei lam ding. Akhut beng thei khut beng ding. Dilsu thei dilsu ding. Pathen ahou. Worship kipan ahi ta. Hia chu thupi ngai masanga. Iko khat boina khat nia hung vadoh ding le. Chomcha khat Pathen lou koma hung panna le le sunga. Kipah tah a mi lungthim akile doh thei ding a Pathen hou ding le. Worship chu tamtah le thei ding, ahivang Pathen hou chu isei jang ahile. Pathen angsunga kineosah puma, lungthim lungya kineosah puma. Hita chu dilsu a chibai lou chu Pathen houna. Hia chu tuna thupi keu se thupi e poi. Jan naote hon ngai tah tah isahpi. Korin na kasan naote le isahpi hon chu a part of worship. Ona Pathen houna ma hung ki, hita, hi kithopi pai ta ni. Asa tua hi, lamit tah tah hin sahpi ho, chunga kipa thu kahin phongin, nilhah jong le, iman kit diu ahi. Heti ken pu kadoh le, Sunday school na kai ding keiho, shooting a kache diu, kati le, kakai lou diu hi. Hia chu, ma bol hong on, ngo la, hung ruk ni ka hung dei ti, chu, sei di chu. Thu hi, sei sao vin ti nai, ka kila. Sei chom de, ka ti ama. Ka ga doh vang a, aman het lou de na. Ama, kei chun, Sunday school chu nam lou nam ti chu het na ka doh hin. Sei na ding chan chan na sei. Ka kila ta. Anop lou ama thei mo. Tu jingkah hi, Pathen thu chomcha hi a ti hin. Ija jing sao, ihet jing sao jong le. Ken jong kan sei nom kit chu. Ngaidamna neilou akhohdan. Hichu Christian hinkho a mi khat in ngaidamna neilou akhohdan ti hi. Mi tamtah in sei dan tin, nang le tu jingkah tin kasei nom ahi. Ahivang Pathen thu a het ding khat um e, thu pat masang kasei nom. Pathen thu hi het tho ding um a. Pathen thu hi tahsan tho ding um a. Chuteng le Pathen thu hi atoh atoh tho ding ahi. Hijeh a chu vetsahna in Pathen lekhabu theng a kisun jouse khu ve leu hen. David in Uriah inneipi achonsetpi khu itoh diu hilou ve, hetho ding. Chuteng le hopsompi, thilpha bol kiti ho hi hetho ding, tohtho ding. I Pakai u Jesu Christan Calvary Cross a eilhatdamna, huhhingna ana toh ma hi tahsan tho ding. Hia chu Christian hinkho aboina hi ipi ham iti ahile, hetho ding, itohtho uva, tohtho ding, ihetho ding le, i Christian hinkho boi ji ahi. Hia chu tu jingkah hi hetho ding hilou, tohtho ding. Christian hinkho a ngaidamna neilou, akhoh dan ti. Chomcha kasei lou hi. Thu kasei sao ji lou hin, hia chu sei sao ding kati vang chu, ati, ana lungkham hi, chomcha kahin sei ding ahi. Tu jingkah hi kithopi diu, Bible chang khat na mong chu, Matthew bung 6, chang 14, 15. Matthew bung 6, Matthew chapter 7, verses 14 and 16. Kahin sim ding ahi. Ijeh inem itile nanghon mi suhkhel nangaidam uva ahile, vana napau jong nangho suhkhel angaidam ding ahi. Amavang nanghon mi suhkhel nangaidam lou vang le, napau in jong nangho suhkhel angaidam lou ding ahi. Bung 5 chang 14 chu, GPS mama chu le le. Ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi. Namelmateu ngailu uvin, chule nabolseteu dingin naupin. Chutile bou, vana napau chate hithei uvin. Pathen thei tah sim ka, Pathen tah sim ni thei tah ni. Pathen ni. Pakai, tu jingkah, na nikho theng loupi tah, niso hoitah, jingkah hoitah. Kahinkho uva mu jong kana mu kha lou, avel a kamu kit ding u jong hilou. Na phattheina jal a nangman neimusah uva. Hiche khopi sunga, hiche houbung sunga, na thisan a na lhatdohsa, tahsan mithengte ho toh. Tu jingkah na thu a kihoulim khom thei dinga phat loupi tah neipeh uva. Na lhacha keima hatmo lhasam in kati imacha. Hiti chun hetna chihna nei hih lang na thu a kahung ding. Hiche na thu kahin simdoh na kona hung houlim dinga kahung tah jeh in Pakai lungset tah in. Nangman kalungthim kalunggel ho le na thu toh kitoh a kahin seidoh ho, kaseidoh a kaphondoh theina dingin nangman na Calvary Cross a chun hin dei kit in lang hetthei theina hin pe in tin katao ahi. Angai ding tahsan mithengte jouse jong nangman hitia chu apha chacha, ahoi chacha kilah theina dingin, agilou pa thilbol theina lungthim suboi thei ho kona nangman hin chen khan uva. Hitia chu Pakai na thu kasei ding ho hetthei theina kanei thei joh na ding kati uva. Phat chomcha kakihoulimna dinga, na thu jong, keiho jong, kaphat ho jong, aboncha, nangma Lhagao Theng in kivopsah in, na panpina doh ngai jin, eihuhhingpu, ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Ngaidamna neilou akhoh dan ti hi chomcha isei diu ahi. Old Testament theology ahilouleh Judaism theology a chun tit for tat, kilethuh cheh cheh ti. Vetsahna chu mitkhel a mit, hakhel a ha. Min, na mit akal toh le, ama a jong kal toh. Ama nabolna bang banga chu nabol ahi ti chu Judaism theology ahilouleh Thukhun Lui a Pathen thu ana chihna. New Testament ahilouleh tu Thukhun Thah khang a nasatah in hung kikhel pin in, Pakai Jesun asei chu, min nangeipheng abeh le langkhat jong dohpeh ati. Ngaidamna athupina akimu lou. Hijeh a chu Christian khat chun, tahsan cha khat chun, ahinkho a hi ngaidamna anei thei ding. Mi jouse chunga ngaidamna, miho koma asuhkhel phat jongle, min akoma asuhkhel phat jongle ngaidamna pronounce abol thei ding pa hi Christian te dinga equality khat. hi ahi. First John bung 3 chang 10 chu ve le. Hiche a chun Pathen chate le Diabol chate akilangdoh jin ahi. Koi hile chonphat pan lou, chule koi hile asopi ngailu lou chu Pathen a kon ahipoi. Koi hile chonphat pan lou, Pathen a kon ahipoi. Tahsan cha ihinauva hi, Christian ihinauva hi, ibonchauva mi ngaidam theina inei ngai ahi. Christian khat hija mi ngaidam theina anei louva ahile, akigel thah ngai ahi. Achuti louva ahile, Christian hija ngaidamna nei theilou mihem, lungthim a ngaidamna nei theilou mihem aum ahile, ama chu Christian ahina pa chu, Pathen cha ahina chu akigel gel phat kit ngai ahi. Ajeh chu ngaidamna kiti hi Pathen in achate jousen anei dinga ape khat chu ahi. Achuti louva ngaidamna chu nanei theilouva ahile, humpi, mengcha kihumpisah hiding. Ahilouva ahile, changpah kichimisah hiding ahin. Ahilouva ahile, vohcha kingalchansah. Vohcha chu ngalchan kahi ti jongle, ahi tia vohcha ngalchan hilou. Mengcha jong chu cat family a chu humpi keipi jao jongle, aumdan chu, mengcha chu itia humpi hithei. Hijeh a chu Christian khat chun hiche ngaidamna hi anei theilouva ahile, ama chun akigel phat kit ngai ahi. Isimnau Bible chang chu avel in sim kit kate. Ijeh inem itile nanghon mi sukhelna nangaidam uva ahile, vana napau jong in ati. Ken vang keipau man dan in vana napau vin chang nangho sukhel angaidam ding ahi. Amavang nanghon mi sukhel nangaidam lou vang le, napau vin jong nangho sukhel angaidam lou ding ahi, ati. Hichea, Pakai Jesu Christan seijui ho taona ahilna chu ahi. Taona ahilna a chu, ivetna ahile, nanghon mi sukhelna nangaidam lou le, vana napau vin jong nangho sukhel angaidam lou ding ahi. Amavang nanghon mi sukhelna nangaidam le, vana napau vin jong nangho sukhelna chu angaidam ding ahi. Hichea chu ipi imuto em iti ahile, Pathen cha ihinauva chu, Pathen a kona ngaidam ichan theina diuva chu, amasa eihon mihem chankhompi ho chu ingaidam masat diu ahi ti chu, thangkhotin kaisei ahipon, Bible in asei. Hia chu mihem khat chu nangaidam louva ahile, vana napau vin jong nangho sukhel angaidam lou ding ahi. Bung 5 chang 42 na chu ho cha khat asei. Ipi asei em ati ahile, namelmate ngailu uvin, nabol engsete dingin taopeh un. Koi ham amelma ngailu? Koi ham abol engsete dinga tao? Tu jingkah eibol engsete dingin katao ve, kamelmate dingin katao ve, ti. Ikhut dom ute kiti le, ium u jongle itam diu katahsan. Bible in min iti nabol a dingin, nanghon jong chutobang chu Pathen a kona ngaidamna chang nom ho chun, aman jong amihem chankhompi ho ngaidamna chu anei thei diu ahi. Pathen chate ihina diu ahi. Hiche ahi, Pathen cha ihinauva hi, inei diu a, ibol teitei diu chu ngaidamna chu ahi ati. Bung 5 chang 44 na chu asei, achaina chu ve. Chutile bou, vana um napau chate hithei, ti chu. Namelmate nangailut diu, nabol engsete dinga nataopeh diu. Chutile bou, vana um napau chate hithei nate, ati chu. Kigel kit ngai. I melmate i ngaidam lel kiti hi, hoitah in gel le chun, na ngaidam lel pa, na ngaidam lel nu hi, a imacha lou lou a chu Bible dungjui a kiti. Hiche Bible chang i simdoh dungjui uva, na ngaidam lel pa, na ngaidam lel nu hi, a imacha lou lou ti. Ahivanga hiche Bible dungjui a chu, na ngaidam lou ti a chu, nang jong na toh kha. Hoitah in gel tan Bible chang. Nangin mi na ngaidam lou va, mi suhkhelna na ngaidam lou le, vana na Pa uvin jong nangho suhkhel angaidam lou ding ti le, i ngaidam lel pa sanga ei i sukha ta. Nasatah a ei i sukha. Ngaidam lelna kiti. Leiset chunga natsa tahtah, cancer natna, HIV natna ho sanga chungnung jo. Ajeh chu ipi ham iti le, hiche ngaidam lelna kiti hi alou umlou. Alou umlou. Vannoi leiset a nat chungnung penpen a na ho sanga chungnung jo, ngaidam theilouna. Hiche chu atamjo eiho nam mite natna, insung natna, amichang ahi. Ka loinu kom, cancer ko ipi define iti bol ta. Eipa, iti kisei to, thilou, damdoh louna dinga natna chu. Damdoh louna dinga natna chu. Hiche cancer natna, hepatitis natna, ahilou le HIV natna, kiti ho sanga chungnung jo chu mihem ngaidam jou louna chu. Hiche ngaidam lelna nei kiti chu ajenna ding alou ding talou. Pharmacy a jong mu lou ding, hospital a mu lou ding. Nangma. Mi i ngaidam lel nau. Adeh dia eiho nam sunga numei ho. Hiche nu mong mong ho ka ngaidam lou. Hiche nu pa chu mong mong ka lungthim. Kei ngai sei lou pa ka mu lou mong mong hi kiti ho hi. Eiho nam mite i ha chi. Eiho Pathen cha hi ahi. Pathen thu jong hi angei ngei a i sei ding uva, ei suhhih lou lou. Pathen thu hi ahi hina i sei ding u le, ei suhhih. Hijeh chun Bible in asei chu, Pathen lekhabu a thu kisun chengse hi, kihilna, kiphona, chonphat kisinsahna phatah ahi ati. Ron kihilna kiphona, kimang nom talou. Pathen thu hi changpen a i tah diu, agot kha kha chu agot ding ding. Hiche chun Pathen thu kisei a agot kha le, ama gotna kisei hilouvin, ama hinkho chu Christian hinkho chu dihlou ahi ti ahi bou. Atah ham, achu ham kai pon, Churachandpur a. I sopi u Paite ho. Ahao tah khat le, sopi u Gangte ho. Athei tah khat, ati in hi mane. Paite pa mihao pa hi. Hiche Gangte pa hi, anu ya kise, anu ya kise pa. Ahile ama hin, thil dang dang a jong chu, anop nop a abol. Gangte pa hi, Paite pa chu lunghang val ding ta. Angai nom nom lou. Ahile, JCB ani bol a, so get the fencing bol get the, agam kita, akan khut sa kit le. Paite pa chu, Gangte pa chu, genthei na ama gam man chu nia khut sa kit le. Gangte pa hin le ima sei thei talou. Ajou a nang ha se se a. Hiti ne te. Pathen, lungset tah in. Hiche pa hi ladoh jeng in ka thum len behseh jeng tai. Ahivangin, keima kahung tah a se, achung thu vang natan ajeh chu nangin nahet lou bou te. Ati, ati. Aumdan chu athum len behseh a Pathen chun, achung thu chu, Paite pa kabol ho chu, ahetsoh lou ding ahi Pathen. Van gam a hung khat tou jongle, kahung kahset ma chu chu nasei hi ding ati. Ti chu, atah ham chu ama. Ahin kasei nom chu, ama chu, alungthim a chu, Ngaidam jou lou ani. Ngaidam jou lou ani. Ama kasei nom chu hichu hipon, kasei nom chu Christian Pathen cha khat bang chun ngaidam jouna ti chu nei ngai. Tun, na insah nu, na insah pa toh gamgi jeh a na kinah thei, kihou lou vang. Na lou lai gamgi jeh a jong, na lou sah, na lou khang toh na kiboi a, kihou lou a ngaidam nom lou. Akingaidam thim tabang a na um vang a, na lungthim a damlou, na nah hi. Kinah ahi. Mihem hin tahsa keuseh, physical health keuseh thupi hilou, mental health jong ngai. Mihem khat hi atahsa hi damsel lou le, alungthim damlou le, adamlou hi tong tong. Hia chu psycho a khun ti leu chun, no health without mental health kiti ahi. Ilungthim a hin damna aumlou ahile, itahsa hi damlou. Hichu tunin kasei nom chu ipi ham iti le, insah inlhang bocha a cha jeh a jong kikinah thei, ichate jeh a jong kikinah thei, kihou lou a kium thei, kingaidam nom lou na um thei, ilou lam gamgi jeh a jong, in gamgi jeh a jong, jat chom jat chom a jong, insah inlhang toh kihet kit a, kihou lou a jong thil tamtah um thei ahi. Ahivangin Pathen chate hiche chu ahi. Hijeh chun Bible in asei chu, na ngaidam lou le, nang jong kingaidam lou ahi, tile, na ngaidam lou pa chu, imacha tohkhah, nangma na tohkhah jong ahi. Aphova, hethem a na chu, Sadar Hills demand ibol chang uva, 2011, tuvang kimu mong mong tan ti chang uva chu, khopi a kho kilaikhomna, houbung pi a kilaikhomna kanei uve, 2011 a. Chulai tah chu kei chairman kahi. Ahile, hiche chu, Sahlang TV a mun a, khopumpi chu, bona jao thei lou. Tehse ho, hou lamkai ho, lhacha hon, an mol tao ni, u, bon bol sese, abol ni. Eiho Pathen henga itao ni, tia. Houbung li ho kakhop khom uva, taona item kakoi nau. Taona item khat ahi. Sadar Hills full-fledged hina dinga chu itao diu, hiche against a pang, Meitei ho hijongle, agam neite hijongle, ahilouva le, ichen khompi, isopi ho, Naga ho hijongle, adoudal lou diu, kipah thanom tah hiche imu theina taona iman diu ahi. Adeh deh a eiho dinga, athing a obstacle tabang a pang, sopi Naga ho dinga itao. Hiche itam tile, itao diu chu UNC ho le ANSAM ho dinga itao diu. Amaho hiche against abol dinga kasei. Ate ho langa min vang sei. Agenda, hiche taona item kakoi. Kakilhah, taona item chu group le le kakoi, hiche chu lhakhat kabol, hiche se a houbung lamkai ho, pastor ho kakilhah, tile kakilhah. Kakilhah, hiche se a ngai ngai tao item chu. Katao le. Nikhat pa, pate ho ahin lang ngai. Ama, hiche item chat. Thu ahin pat chu. Hiti na hin sei. Sanga chunga kei lungdam lou me, ati. Isopiu Naga ho dinga, tao dinga, kigu a. Taona item a mi tilkhou dinga pangpan. Sanga chunga kei lungdam lou me, ati le. Ilungthim kihong thei ta. Kitao thei ta. Ahin kasei nom chu, Christian khat, Pathen cha khat hina a, lungthim a ngaidam louna, eibolsete chunga inei pa chu, Christian hina vang ahipoi. Bible a hi atahtah a hing umin, atahtah lou a hing umin. Christian lah jenga lang Pathen het a umin, adihlou Christian. Hijeh chun tu jingkah hi chu, igel doh kit diu ahi. Ngaidam delna inei u, eiho, isih ahi. Hijeh chun tunia hi ngaidamna hi amichang cheng mi jouse chunga inei thei diu ahi. Tu jingkah hi, bungmite ho, Pakai mina kating jong na chu ahi. Tun, Pakai Jesun, lua sim lou nang Bible chang a. Nanghon mi suhkhelna nangaidam lou, vana napa in nangho suhkhel angaidam lou, ati. Jesu Christa hin atahsan ho, tahsan mithengte keuseh toh dinga asei hilou ahi. Jesu Christa amatah in jong abol ahi. Hiche chu hoilai a imu diu ham iti ahile, Pakai Jesu Christa chu mihem a ahung pengin leiset a Mihem a iti le, angainom lou jong chu aum jin. Pathen lim a isem u chu Pathen mama ahi. Pathen lim pu ahi iti. Ahivangin Pathen in mihem lim a, Jesu Christa min ahin putna Pathen chu mihem lim a ahung pen a Christa chun ipi abol em iti le, mihem jouse ngaidamna achan theina dinga chu Calvary Cross a lhatdamna na atoh ding chu Pathen in vana kona hiche leiset a ahin sol, a mission chu ahi. Hiche a mission chu Jesu Christa chu leng hi dinga hung kisol ahipon, mihemte lhatdoh dinga hung kisol ahin, chonsetna Pathen chu Eden hon a Pathen a, hitia chu thil jouse sempa um laiya, Pa hina um a chu, He is the creator, Pathen chu eisempau Pathen a aum laitah a chu, hitia chu vana chu um a, tua hi mihemte, hitia chu Pathen dou ma chu a, Pathen toh kikhen ta ding chun, hiche guijopna ding, kangaidam theina dinga chun mihem hi la acham in ahung doh thei tapon, kakom mihem in ahin bel ding talou jeh in, lampi mama chu tin ahin gongin, Pathen mama chu Jesu Christa min pu in mihem a ahung pengin, hitichun Calvary Cross a khetbeh a aum dinga chun, akiman in, sagoh kem in akibol in, achil akiset khum in, linglukhuh kikhuh peh in, akivoh in, tohnohna anei in, thingpel aputsah uvin, Calvary lhanga aputdohsah uvin, kichepnan anei uvin vo, atin abol ahi. Ahivangin Jesun cheng khat cha seipoi. Kamcheng alha chu ipi jeh a, amaho hi ngaidam in. Ajeh chu abol hi ahipouve, ati. Pathen thangvah in. Jesu Christa hi, hiche pen a first century a hung a hu, ama hi 100% humanity, human hi chu. Mihem hi chu. Eiho bang banga ana jong athoh thei, gilchang gilkel thei, ajeh a lhepna jong to. Mihem a aum laitah a tua, abol engse ho koma Pathen in a, Pa, amaho hi ngaidam in, ajeh chu abol ahipoi, ati chu. Eiho Christa phunungtui ho chun, itobang in min eibol se jongle, ngaidam theina inei diu ahi, ti chu Christa phunungtui ho chun. Christa ibol ding uva asei, abolsa asei. Abolsa asei. Ama na ve tu ya. Solchah masa Stephen chu. Stephen chu Jerusalem khopi a, khopi pang a ahin deldoh ta chu. Christian kisugenthei lai a. Achu, hiche lai chu, Emperor Domitian, na Rome lenggam a. Emperor Domitian alal lai. Christian nasatah a ana suh. Hiche masanga chu Nero, Emperor Nero, Christian asuh. Amana chu tabanga chu Emperor Domitian chu Christian asugenthei. Ahile Stephen hi ahin deldoh. Christian ahi jeh a, Christian. Khopi pam a adel uva, alhu a, sunga sel dinga adel uva hi, solchah Paul in avet chu. Na, Bible a. Solchah Paul in jong avet chu. Stephen chu avetna pha asah. Ahi chu bang tile mitheng Paul chun, mitheng Paul ahi masanga chu aman chun Christa sugenthei a pan ana lah lai tah chu ahi. Hijeh chun Stephen thi ding chu adei a. Songa asel ding. Asel ding masang uva, hitabang a chu atha masang uva ipi bol a. Bible chun Stephen chu adilsu e. Van lam anga ahile, vana Pa jet lama Jesu Christa toh chu amu, ati chu la, Bible. Hichun Stephen chu atao chu ipi tao a. Pa, hiche ho hin ahepouve, ngaidam in ati kit chu la. Pakai Jesun asei bang bang Stephen in chun. Hitia chu Jesu chu Pathen ahin, Jesu Christa min po jongle, ngaidamna thaneina anei ahi, nati jongle, eiho tabang bang Stephen chun, amaho hi ngaidam, asei mi ho ngaidam thu chu. Athu. Ahile, Jesu Christa chu Pathen ahi jeh a ngaidam ding ahung ding chu ngaidam jou te hi nati a, nalungin agel jongle, Stephen ho tabang bang solchah masan abol e. Ahivang hiche solchah masa lou chu, tu khang nunung langa hi tahsan mitheng ten thu jouna dinga, kitilkhouna dinga, Pathen in example set abol got jeh a akoi hi nati ahile, tulai khang a sei te. 1999 a, Orissa gam a missionary as